Maikapine, the Cabo Bumlane, Sacra, Masi, Jumta Yiminus man. Maikapi the Yana Hosea. Jumbo. Alum daun ni nga ni. Alum tham. Baka. Takye kan. Fizikito sawibiade ama chakpado phajana su chahawre aduga pulap oina chakpagi oina namjariyo Hello. Makao mungko. Yani dum thau. Maya musiki kabuk sabido sawibiade short oige aduna uji chakra se maikapina oina churga yembi.
ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯕꯨꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯖꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ.